The Hmar Times YouTube channel lo thlirtuhai in rengin chibai kan buk cheu. Vawizan hin Team The Hmar Times haiin Thawlena Ni Ropui Puipuia tia ei hriet Mizoram Mizo Idol Season 6-a top 3 ni phak le inpawlpuina hun remchang ei hei nei thei a. Hi hmasan, Thawlena Ni Ropui Puipuia hi Hmarkhawlien i hung a, inhawi i ti am Hmarkhawlien hi? Aw, nuam ka ti. Ka lo kal fo tawh maw. A nuam ka ti. Voi iengzam i hung na an ta tuta ṭum hi? Voi thumna vel ni ang. A voi thumna maw. Tuta ṭuma i hung hi program le inzawma hung tak i mi na? Tuna hin EFCI zai intihsiakna an neihah khan ka rawn kal a, ka zai a, concert-na le. Guest artist. Guest, oh, guest artist. Guest judge anga le han min hmang bawk a. Chuanin a remchang pah zel a, HSA Day. A mi kha day. Oh. HSA Day. Tah khan zai turin min lo sawm bawk a. Chumi tur deuh chuan ni mai. Le Hmarkhawlien hai hi i hmu dan, voi thum i hung dan ta hmasan, Hmarkhawlien mipui a khawsung ni sien la, khawtlang i hmu dan reng reng hi mi hril pek thei ding am? Khua hi ka hre thiam che, ka la hre thiam che thei lo a. Vairam a nih avang hian, Vairama Mizo kha Hmar hnam kha kan lo awm kha ni mai ta. A mipuite hi chuan in fel ka ti a. Min duhsak thiam em em a. Nge ngaihsan thlak lo, min lo ngaisang ve a, ti zawk ang. A nuam, a nuam ka ti, mipuite in fel. Le lo, ama hi hla sak thei mai ni bawk a, tulai hin ieng i hla buoipui i nei am, hla thar dam i nei am tulai hun hi? Nia, ka rawn kal hma khan music video kan shoot zo a, mahsela kan duhthusam a nih loh avangin kan cancel leh ta maw. A hla hi Nihna tih a nia, Kimkima. Sarai Zunzam tih phuahtu ka ṭhianpa. Kha mi zaithiam phuah tho kha a nia. Chu chu ka buaipui a, ka chho, kan khua ka haw. Aw, Aizawl lam. Aw, ka let hunah music video ka buaipui leh ang a. Chuanin Christmas hla lar deuh mai Rebecca-i sak Kan Khua tih phuahtupa kha in hre mai thei a. Khami pek a fanai phuah kha pakhat ka buaipui dawn bawk a. Pahnih buaipui tur ka nei nih chu. Le hieng i hla hai hi nanga channel a inthawkin, nanga channel upload hlak a ni, ni lo a, MDM tih vel channel, Mizorama hieng channel inlar a um a maw. Khang hai inthawk khan i upload hlak a ni, iengtin am i thaw hi lai vel tak hi? Tunah hian ka channel-ah hian ka dah tlangpui tawh a. Hmanah khan ka channel a la len hma khan maw. Mi tam takin an thlir hma khanin MDM-ah te ka dah ṭhin a, mahse, tunah hi chuan keima channel-ah hian ka dah ve zel tawh a. Tuna mi pawh ka dah chho zel a. Hin subscriber iengzam i nei ta YouTube channel-ah hin? Nizan khan 100K kai a. Chuang hlek ang, tiang vel chu. Le lo, Hmarkhawlien-a hla saka hung i ni bawk a, Hmar hla sak thiem mi ho am, iengzam i lo sak ta hlak reng reng am ni dang dam? Hmanah HSA, ni lo, HCPC Day-a sak tur kha pakhat min an phuah chu chu ka sa maw. Ni em kha HPCD. Ni lo. Ni lo. Eng nge kha? Hmar Martyrs Day. Oh. Sorry. A pawi lo, ka hriat pawl. Oh, chumi, a mi tur chu an phuah ka sa. Oh, ve tho chu ti. Oh. Chuan HCPC ho kha nia maw martyr kha. Oh, oh, oh. A dik tho tho. A dik pawl. Chumi le, ei, ka ṭhiante, Hmar zaithiam hi kan inkawm ve deuh a, ti mai ang, ka inbe ve ṭhin a, Vincent-a te, Christina-i hla te pawh ka sa ve thiam nual mai, a tam ang ka ring. Chuong a ni chun chu a hmasa tiengin Hmar hla mi hang sak pek la ṭha ang a ti maw. Hi vawizan hin relax deu mai ti, chuong ta lo a, lak ru sun ta lo ding a um na maw. Entertaining tieng pang, ei channel lo thlirtuhai hmu nuom zawng tieng pang deu kha hei ngaituoin, Hmar hla. Ieng hla am ei sak hmasa tak ding? Tuhin Vincent-a hla sak ei ta. A ṭha, ṭha. Eng nge kha? A pawi mi. Oh. A pawi mi. Chu chu kan sang. A pawi ngei ti kha. A rengin ei sak naw khawm a, chang khat le thunawn a. Oh, tiang vel chang hni le thunawn sang. Oh, hi, oh. A san chu vawizan hin Hmar hla a sak thei po po ei ti diem, a sak thei, a sak thiem iemani zat ei sak tir tum a ni leiin, a reng ram ei lo insak tir naw a ni khawm a, thlirtuhai lo hriet thiemna. Hei ngei na, tuhin Vincent-a hla, A pawi. A pawi ngei. A pawi ngei maw, maw, ti hla. Sak pek rawh se. A pawi ngei. A pawi ngei. Sak mai in lo aw. Ale, ale. Lo ngai tiu. A nuam khawp mai zanin chu ei lawmawm. Le thlirtuhai lungril taka lo ngai dingin ei hei infiel thar ni raw se. Ka sak hmain kan sawi leh lawk ang e. Gospel singer ka nia. Mahsela hei, Hmar unaute, ka ṭhiante hla tho a nia tia. Enge entertainment khawvelah chuanin hetia han tih ve te hi ṭha ṭhin a, chuvangin love song a nia. ṭawng dang a ni chu kan sa ve dawn a nih. Mipui ten hriatthiamna kan ngen hmasa a ni chu. Le lo um. Lo ei ngaithla ngai tiu. Aw, lungril takin. Sawrthlapui eng no ruoi hnuoia ka thlir vel romei zing ri kara zaleng tin an din an leng a. Kei ka di en chim lo zun ngaiin, hril a hai lungruka ka dawn velin. Aw, nunhlui. Aw, a poi ngei sa mangin ṭhe, a poi ngei sa mangin ṭhe, hi lungrun i sing mit mawi ka lunglenna, lunglai ruka sawlang a thar, ni reng i um thei naw. Lamang le tin kir zai rel ro. Kan vai naw. Chinlai nau ang ṭapin ka ko che. Lunglai in sak le thlang thlir velin ka hmu naw kum tlung ṭun relpui ding. Chin khom ve thu di zikang a tawp si. Khunu zarin bi thu di thar thei si. Aw, hmangai. Aw, a poi ngei sa mangin ṭhe, a poi ngei sa mangin ṭhe, hi lungrun i sing mit mawi ka lunglenna, lunglai ruka sawlang a thar, ni reng i um thei naw. Lamang le tin kir zai rel ro. Le lo um hi a pahnina ei sak nawk hmain thu hlawm ti la hi indawn sa ei nuom a. Hi hla hi tuta hla ei zuk ngaithlak zo char hi a poi ngei ti hla hi Kaia Purulte phuok Vincent in hung sak lar niin ei hriet a, hi lawm um ei ti a. Puipuia in thiem takin mei sak pek a. Hi a hmasan, a dawta dingin Puipuia hi Hmar ṭawnga interview la thei nia. Hmar ṭawngin ei pek che, Hmar hla sak khom i thiem a. Iengtin am Hmar ṭawng a hmang, i lo hmang naw ni khomin, ei hmang hi iengtin am ieng leia i zuk hriet thiem a na? Hmar rama kan awm ta. Khi ta Zo hmuna. Mizorama chuanin Hmar lama kan awm ta. An khaw bula Mauchar te, Palsang te, Sakawrdai te awm a nih. Ka awm tam lo a, kum 15 Idol zo aṭang kha chuan Aizawla ka awm char char ta. Bakah Hmar ṭawng hi chu kan khaw bul vela min an hman ṭhin avang hian kan lo hre ve ni chu, mahsela chhakchhuak kan nih vang khanin kan hmang lem lo a chhungkua te. Kan khua tak khian hmang tam vak lo a. Chuvangin kan hmang, hei, a pawimawh a ṭulna chuan kan hmang ve thei tho ang a, mahse tirana helai hmuna Hmar ten Lusei ṭawng rawn hmang se, a awn kan ti dawn mani. An hmang thiam vak lo ang deuh kha ni ve ta. Kan bul vela awm te zir khanin Hmar ṭawng kha chu kan hre ve ni chu. Hmang khom hmang thei tho i ti maw? Hmang, aw, tlawm tlawm. Chuan ka nu hi Changsan a nia. Ka nu hian Hmar ṭawng hmang ve ṭhin tho a, chang chuan maw. A le tuta hla i sak hai hi maw, Hmar hla i sak hai hi a umzie hriet tho ang. Aw. Hriet naw chu tlawm tlawm chu. A ṭha ṭha, hi lo um a, tun hla pahnina dingin ieng hla am i sak nawk ding? Ei, rap chak tawin ka hria. North East Eight Sister kha kan sa ang a. Lai, A sira pahni kan inṭhung hi umzie bo a kan inṭhung a ni naw a. A hun le a hmun pei kan um dek. Aw, poimaw khawp mai kha. Changin an rawn rap ang a, changin pa an rawn ṭul le khawm lam an ta. A kha, kan poimaw vek a ni zanin a mi hi. Inbuotsai lo, um ṭhak lo, an kan vawng pei chawk ding a nih. Le lawm hi a pahnina dingin North East Eight Sister ti hla ei ngaithlak nawk ding ni raw se. Oh, a tawk kan maw. Ni lo. Kan ram le hnam aṭangin aw. Oh, kan ram le hnam. Kan ram le hnam ti vul tur hianin, nang le kei a kuta innghat a nih. Lanu val rual i tho har ang u. Chi bing hnam bing awm lovin i leng ang u. Kan insuikhawmna e, sister hi chawi vul zai rel ang u. Hey, North East Eight Sister, Assam, Sikkim, Meghalaya, Nagaland, Arunachal Pradesh, Manipur, Tripura le Mizoram zai khata luangin, hmangaina insuikhawmin North East Eight Sister kan lo ni. Aw, malsawmtu khuanu, van ruohtui le virthli fim leng velin min lo hualhim a. Ang khata mi ding kan lo ni si a, mi hrang kan awm lo, zai khatin i leng ang u. Kan ram le hnam ti vul tur hianin, nang le kei a kuta innghat a nih. Lanu val rual i tho har ang u. Chi bing hnam bing awm lovin i leng ang u. Kan insuikhawmna e, sister hi chawi vul zai rel ang u. Hey, hey. North East Eight Sister, Assam, Sikkim, Meghalaya, Nagaland, Arunachal Pradesh, Manipur, Tripura le Mizoram zai khata luangin, hmangaina insuikhawmin North East Eight Sister kan lo ni. Aw, ka chunnu India, i thlantui le i thisen far zawng kha a va hlu ngei e. Chhuan thar tan nghilh ni reng i awm dawn lo, i sakhming hi zain kan awi zel nang e. Oh, oh, oh. Awm hi. North East Eight Sister ti hla Pu Moya Arts in a phuok, a tirin Sawkkhe band hai an hung sak lar kha. A hnunga tu hin Puipuia Chhakchhuak le Zomuanpuia Hmar haiin tulai hnaiin an hung sak lar nawk a. Thiem takin Puipuia inthawktu khan ei ngaithlak nawk a. Hla pathumna ei sak hmain indonna pakhat lei peng ka ti a. Puipuia, hla hi i lo phuok ta hlak reng reng am? Hla hi ka phuok ve naw a maw. Mahsela tam lo, tam miah lo a. Hla phuok thiam bawk a ni lem lo a. Mahsela tun hnaiah hianin pakhat ka dawng a, chu chu music video te pawh ka dah ve nghe nghe a. Chuanin ka ṭhianpa hi hman kumah tlawngah a tla hlum a. Chu chu nuin hla mi lo phuahsak ve teh tia min beisei em avang khan ka phuah a. Famngaih hla pakhat a nia. Tichuanin gospel hi pathum pali vel awm bawk ang a. Lenglawng nen chuanin 10 bawr vel chu pum, hei, final maw ang chu awm ang a, mahsela ziah zawh loh te nen chuanin ka phuah ve nual, 19 vel chu ka nei ve tawh mai thei. Hla 19 maw? Hla 19 le. Puipuian hla 19 zet a lo phuok ta ti ei hriet a, lawmum ei tia hi, i bula inṭhung pa, Joseph Darngawn hi a lo rap pui che tu khan maw. North East Eight Sister ti hla zuk sak lai khan. Im thiem i tam comment zuk pek met thei ding. Thiem khawp el. Bon a na chu, nge. Practice lo na. Practice na um si lo a kan rawn a beat vel, timing vel kan rawn buai hlek a. A ṭha, a ṭha. Inhriat thiamna kan ngen sak a ni chu. Chu tuta ṭum EFCI program a hung a na maw, ti chu singing i min an program hin. The first Singing Star competition. Khataka hla sak hai kha im an thiem i tiam ieng ang am an koi an condition maw hma tienga beisei nuom am ti hai kha nang a va i hla sak thiem i lo ni bawk le i hmu dan hi lai mi hai kha maw an hla sak kha ṭha i tiam an hla hma tienga beisei nuom am ti hai dan. Yeah. An zai thiam hlawm a maw. Mahsela kan bul ṭanna a zir loh chuanin music kan man lo ṭhin ta. Kei pawh kha tir khan ka man lo em em Idol-ah khan. Mahsela kan zir chho ve zel a. Zai thiam hmasawn zel tur chuan music an man a ngai a. Beat and bar te. Chi hrang hrang music taste a san a ngai bawk a maw. Chi hrang hrang ngaihthlak a ngai a. Mahni a ṭul chang pawh hla phuah ve mai thei te ngai a. Tuna mite pawh an zai thiam a, hma lam hun chu eng ka ti. An aw te pawh nalh ve. Tho. A le mi iengzat vel lam hla sak thiem hung ni thei dingin i ring a tuta ṭuma contestant hai kha. Mi iengzat vel lam beisei um, mi iengzat vel lam beisei um dingin i hriet a. Tuna mi a khan, iengzat nge rawn zai thiam chhuak ang. Zai thiam chhuak ang ti kha. Ka hre chiah lo. A ṭha, pakhat, pahnih vel chu an awm ang ka ring. A ṭha, a ṭha. An tum ruh chuan maw. Aw, aw, aw. Le lo um a. Hla pathumna hei ngaithla nawk ei ta. Ieng hla am tun ei ngaithlak nawk ding? Nge kha. Hmar hla la ni sien la maw. Hmar hla maw. Hmar hla chun chu zo a. Nangin i hla hai dam kha maw. Tun a pathumna dingin Hmar hla. Hmar hla hi. Nge kan sak ang aw. Thlan duh te nem. Nge kan sak ang. Thawk palai kha kan thiam over lo a, thunawn vel khan ti la tawh. A reng ram a ngai naw a maw. Thunawn lai vel hei ngaithla ngai. Thawk palai. Keini kan lo thawk san chu hi kan hriet pei ding a nih, lyrics lo supply tu vel maw. A phone lo dawk pek tu dam kan ni mei mei a nih. Song hai pahni zali ma dawn in thung an thaw ve khan lo tel thei a nih. An lang nuom khawp reng reng. An lang, a lo lang nuom khawp reng reng khawp kan ni thei. Kei chu mi en la, naupang laia hnung zuitu, inkhel huna thawk palai. Lekha thawn ziektu, mi inkar siem ṭhat tumtu, ka tawng ka ta dinga ziek ni lo. Kan chin laia thlavar hnuoia in, kan lien hnungin thlavar hnuoia kan la. Aw, tu'n am an hriet aw, hienga nei ni. Ka la kan thiam chiah lo a. Thunawn sang aw. Kei chu mi en la, naupang laia hnung zuitu, inkhel huna thawk palai. Lekha thawn ziektu, mi inkar siem ṭhat tumtu, ka tawng ka ta dinga ziek ni lo. Kan thiam chiang lo em ei tawh. Le, lawmum. Zedi tuta hla i ngaithlak kha, a phuoktu i hriet thei am aw? A phuoktu maw, songwriter Christina Roneikim. Ama ni naw ding a. Christina Roneikim maw, Christina Sakhum. A saktu nu. A phuoktu nu bawkin hung sak lar ei thei ring a nih. Thawk palai ti thiem takin Christina Sakhum in hung sak a. Ama sak dan ang charin ama ni naw le a thluk, a phuoktuhaiin a thluk an lo siem dana indik tawk nawna deu lo um pal khawma, yes, thlirtuhaiin in hriet thiemna hei ngen ni sien la. Vawizana hla hung sak hai hi, Hmar hla zuk sak ve reng reng kha, ei nuom leia insaktir a ni ti kha. Thlirtuhai le a lo phuoktuhai le a lo sak lartu hmasahai khawm ni sien la, inhrietthiemna ei ngen a hi, ama hlahai insaktir nawk hmain, question zawna la indon nawk ei ta hi. Mizoram-a hin a bikin Mizo Idol ei ti hla sak thiemhaiin a vawrtawp an tlungna chu ni la, competition ang zawnga ding chun chu maw. National level-a ding chun hieng Indian Idol ti hai ei nei a. Tun nang chu Mizo Idol-a top 1 lo inbang pha naw la khawm. Amiruokchu lien lem ei ti dim maw. Mani hung zauna ding chun chu, Indian Idol ti hai dam hin, hieng competition dam hin, ṭhang tumna lungril dam i nei am? Ka chak ṭhin lutuk a maw. Ka tum, ka va tum pawp lo ta, mahse ka chak ṭhin a. Vai hla te pawh kan sa nasa ve ṭhin ta. Mahse mumal taka sak chhuah thei chu ka nei lem lo. Indian Idol-ah chuan tel thei ngat ila chuanin tel chu ka la chak reng. Mahsela ṭawng te kan thiam lo a. A harsa deuh mai thei. Bak an zai thiam hlawm em em maw. Ei mi huphur deu man ni le hang compete ding. Aw, an pui thei. Vai, pui lutuk. An, aw, pui thei sia maw. An le vai hai ni, an vai hla khawm an ni leia, thiam khawm an ni thei a. Amiruokchu hieng an solfa ti dim sa re ga ma maw. Hi sa re ga ma an lo in practice, an lo inchuk leia, an hla hin thiam am a ni ni lo. Eini ei solfa me, do re mi le sa re ga ma hi danglamna um am a ni hi ka ren. Eini chun do re mi inchuk tlangpui ni chu maw. Khang khan anni hin sa re ga ma an inchuk nawk a. Khang Hindi hla sak ding hin sa re ga ma hi va thiam kher hi ṭul ding i ngaidan reng reng i lo. Ka hrethiam che lo maw la hi. Pakhatah chuanin zaithiam dan hrang hrang hi inang lo ta, hnam tin hi maw. Sap ho zaithiam le vai le Mizo. Mizo chu Hmar pawh ni tho ta. Hei kan zaithiam dan hi a nem. Mizo zaithiam reng reng pawh. Enge hei kan hla thluk te dang vek hi. Vai ho chu silar tam deuh thei, bon deuh deuh te min ti kual ta. Sap ho chu ni leh chuang miah lo. Mahse an bon tho. Mizo hla thluk reng reng chu inhriang a Hmar pawh a nem lampang vek a ni ta ni. Chuvangin kan hnam tin hian aw phawi, i voice keimahni ṭawng chhuak a hi a inang lo vek ta. Khatah khanin vai ho hla bon deuh deuh a sa ve tur chuanin keimahni pianpui kan pian chhuah aṭang khan an mil thei tawh lo ni chu. Chu a ni chu lai chu buaina tam. Indian Idol ding chun chu Mizorama inthawk am naw le Mizo hnama inthawkin, Zo hnathlaka inthawkin, Mizo Idol inbang kai thei ding chu ei har ngawt ta lawm de. A har, a har. Beisei um bek bek naw maw, hmu dana. Mahsela, Pathian hian mi hi siam special deuh deuh hi nei tawh a. Khawvela changkang tawh bawk a. Hei Vincent-a pawh hi vai hla sa thiam khawp mai a. Tel tum ṭhin ama pawh hi maw, tel thei mai thei a. Hei, tlem tlem chun awm mahse, nawlpuiah chuanin ngaithla chet chet ula, vai zai, hmeichhe zaithiam te in aw sin nalh em em ta tawh. Mizo zaithiam hmeichhia chu tiang khan awm leh miah lo. Hnam tin kan zai dan leh kan ṭawng chhuak hi kan aw hin an lo vang hian i khalai khanin harsatna tam ṭhin a maw. Le lo, Vincent-a hming hung sam zeu zeu a maw. Vincent le in inhriet dan, in relation. A tlangpuiin ama i hmu dan comment mi hung pek pek thei. Nia, hmanah Delhi-ah khan kan zai a. Chuanin Vincent-a hi lo zai ve a. Voi khat kan inhriatna nia. Tah chuanin a lam bawk a maw, zai pah bawk a. Thiam hi ka ti lutuk a, aw chak ṭha bawk se. Ka inbe zel a, a pa kha pastor a ni tih te ka lo hria a. Chuanin tiang vel chu ni deuh mai, a fel. Fel i ti. Entawn tlak khawp mai aw. Lam thiem khawp mai ti. Lam thiem. A le nang te lam thiem in ti am? I lam hlak am? Kei chu ka inti lo a le. I lamna ka lo hmu. Mi hian i thiam ve reuh mai ti. Mahse ka thiam vak lo maw. A le thiam lo na i nei am, inchuk ve zeu zeu hlak am? Aw, ka zir nasa mahse. Tia, dance camp ang vela va kal hi ka hman lo vang hian. Tia mipui chawh phur nan tawk vel chu ka zir ve zeu zeu. Le lo um, nanga hla maw, ngaithlak, hang i ngaithlak tum nawk ei ta. A hmasan ieng hla mi sak pek ding nang, tu chu Hmar hla kher ni ta ro. Nang recording lo thaw ta hai maw, lo upload ta, i hla hlui hai khawm nei sien la. Hei sakin hoi ti deu an naw le, million view i neina hla dam um a ni hai kha maw. Pahni pathum vel hei ngaithlak nawk tum ei ta. A hmasan ieng hla mi ngaithlak ding? Nunhlui liam hnu kha kan sa dawn mi, a lyric kha awm lo mai thei a. Lyrics pawh kha pui ding lo. A saktu pa tak awm a. Ke, a hla hi sei lutuk a maw, chang li vel ka sak kha. Nunhlui liam hnu maw? Nunhlui liam hnu. Maw, nanga hla reng, nanga sak lar sa reng a nia. Le lo um, thlirtuhai. A thunawnah khan mi lo pui ve mai dawn a tawh. Kum sang sawm a liam ta, nunhlui liam hnu ngaiin, au din zo rual lo. Panlai nun a her liam, vanglai par ang chuaiin, a liampui zel hringnun vanglai. Kan vanglai sakhmel mawi vuain hai ang tarin, hunin a liampui. Lenrual lungduh ngai le nun hlui liam hnu ngaiin, tawn leh ni reng a awm tawh lo. Ko kir leh thei awm lo, nun hlui liam hnu. Nghilh ni reng ka nei lawng, kum sang ral mah se. Ko kir leh thei chang se, nun hlui liam hnu. Tawn leh ka nuam kan vanglai ṭhat lai ni te. Leh ni an her liam, fur leh ṭhal lo her chhuak, sik ni eng mawi nen. Kan chhuah tlang hmun le tlang, thing tin par an vul mawi, hun bi her chhuah zel tu a nih. Chhungkim dar ang len lai. Chhungkim dar ang len lai, min ngaihtir hlim lai ni, hawi velin lung a leng. Lal pian hun a her chhuak, samtlang par an vul mawi, khuanu ruatin mual an liam e. Ko kir leh thei awm lo, nun hlui liam hnu. Nghilh ni reng ka nei lawng, kum sang ral mah se. Ko kir leh thei chang se, nun hlui liam hnu. Tawn leh ka nuam kan vanglai ṭhat lai ni te. Lunglen thlak ve hei kan sawi zau lawk ang aw. Pu Ngurthangvela hla a nia maw? Ngurthangvela chu in hre mai te. Hria. Mizo legend ni ve ama hi. A mi hla hi nia. Vawi khat hi sak ka hre tawh a, Doordarshan-ah hian a dah, mahse lar, a ti lar lo ta. Chu chu keimahni kha kan lo hre fu a, cover kha ka va dil ta. Tichuanin, tian, Pathianin ka hla tur a lo ruat a ni vein ka hria maw. Million views te kha lo awm ve a. Lo awm khawp mai, lunglen thlak kha la kha. Chuti zawng. Le lo awm. Hla ei ngaithlak kar laka question indawn pei ding kha ni sien la. Tuta zawna indawn nawk ding chu hla sak hi talent reng a na ti ngei ti maw. An leh mani talent ve reng ni lo. Inchuka thiem thei ni ni hriet am hla sak hi? Zai hi nia. Ka hre thiam che lo a, zir chawpa thiam an awm nual a, mahse la, zir chawpa thiam hei chuan zaiah hianin, enge, ngaihthlak hahdam lohna chin te maw. Original, ei, Pathian min pek thiamna hi chu ngaihthlak hianin ti mai ang. Hahdam. Min hneh bik, min hneh hma bik tawh. Tiang deuh chuan Sailo zai te, TBC zai te khan ngaihthlak chuan kan dam veng veng. Tiang deuh khan Kimkima zai te pawh maw. Zira thiam thei chu ni mahse la. Enge an rawn zai chhuah khanin, ngaihthlak nawm zan lohna te leh enge, min ti dam vawng vawng theitu ang kha awm lutuk loin ka hria. Mahse zira thiam thei chu ni. Le lo awm an leh Mizo hla sak thiem lai hin maw, Zo hnathlak hla sak thiem hai lai hin, tu am a filawr bik deu ni hriet a gospel singer hai lai seng seng a? Gospel-ah chuanin Sailova leh TBC a hi, ka u te ve ve an nia ti mai ang. An bon em em a, an invawng bawk a. Pathian hman tlakin an awm bawk a maw. Nuhmei tieng pang te. Nuhmei tieng hi, an tam, an ṭha hlawm lutuk a, Cindy te, Maruati te, Duhsaki te, Zoramchhani te, Arini te, an tam hmeichhia chu maw. Filawr theuh. Aw, an bon hlawm lutuk. Filawr bik. An awm over lo. An tam lutuk a buai ta. A ṭha, a ṭha. Zaithiam an tam lutuk a, an ṭha hlawm bawk si. Le lo awm a. Tuhin a hla pahnina dingin hei ngaithla nawk tum ei ta. Ieng hla am ei ngaithlak nawk ding? Ei ngaithlak nawk ding hi Pu Ngurthangvela phuok bawk kha. Cover kha maw, Hmangai Ram Nuam ti kha. Hmangai Ram Nuam maw. Pu Ngurthangvel hin i hla sak ding nuam hi a lo hla pek che ning. Chun hi hla hi ṭha maw. Sawi zau teh. Pu Ngurthangvela hla sak hai hlawmin i mei ti ding. A hma khan ama hi a joker ang zawng deu ti ngai ti maw, a sit zawng ni loin. Ei lo en dan hi a dang met hin ei lo si leiin a hla hai khawm hi, a hla hai hi ṭha thei a ni chu, a ṭha chu. Ana chu Pu Ngurthangvela hla hai hi i mei ti ding ngaithupui nawn ang deu hlawmin ei nei chu thu ṭha awm kha. Hi ngaidam hi Pathien hla ṭha deu a ni chu. Chun ama kha i mei ti ding a dress le a lam dan hai kha mi hmu nuom zawng ding kha ti lai zing khan. I mei ti ding ṭhenkhat ta ding chun a hmel a tina ang dam kha lo ma. Tun hi hla dam hi hung sak thar a maw. A ṭha em em an chu. Le lo awm. Phur um nasa. Maw. Hmangai Ram Nuam, Chhandamtu Tuollenna. Zai dam i tawh. Hmangai Ram Nuam sang aw. Lo inhai nawk phawt ei tih. Hmangai ram nuam, Chhandamtu tuollenna, rinna mitin ka thlir nitin. Hmangaina dai ngai lo lungduh kimna ram nuam, thlen ka nghakhlel em lei hreawm pelin. Chhandamtu run nuama kan leng hun chuan, khawvel hringnun ram ngai lovin, inngaihtuah chiang ve mai teh u, lenrual teh u. Khua i tlai hma hian Isua pan thuai rawh. Tam takin khawvel lungngaina ram mangṭha le, khawvel nun ngai lo ten, zamual ka liam ta nge dam takin. Khawvel nun ngai buaina a awm tawh lo, ka Lal lenna ram mawia chuan. Lei hringnun khawvel sualna lam hawi tawh lo hian, chatuan Lal ropui zain kan awi ang. Angel var le mi thianghlim hote nen, van kawtthler mawia kan leng ang. Ṭhenna biahthu reng reng a awm leh tawh ngai lo, hmangaih Lal Isuan min awmpui tawh ang. Thun an ṭangin aw. Tam takin khawvel lungngaina ram mangṭha le, khawvel nun ngai lo ten, zamual ka liam ta nge dam takin. Khawvel lungngai buaina a awm tawh lo, ka Lal lenna ram mawia chuan. Lei hringnun khawvel sualna lam hawi tawh lo hian, chatuan Lal ropui zain kan awi ang. Nge lo awm a, indonna tieng pang kha hei lut nawk ei ta hi. Puipuia hla 19 lai phuok ta niin i hril a maw. Gospel singer i ni bawk a. An le Pathien le in intuok dan, i hung piengthar dan. Tawiten testimony i hril pek thei chu. Piantharna, chumi kuma chuan ka piangthar tihna tur ka nei lo maw. Chapo thu ni lo sela, Christian chhungkaw ṭha taka ṭanga seilen ka nih. Ka nu leh pa. Tlai tin, ni tin chu inkhawmna min neipui ṭhin a. Chuanin biakinah hianin kan hriat theih hma aṭang hianin kan unau hi kan rual ve a, kan chhangchhe em em a. Ka pain pahnih min pua a, ka nuin pakhat. Tichuan biakinah te ruah sur hnuai te min hruai thei, inkhawm ṭawk ṭawk ṭhin nih chu. Chuvang chuanin naupan aṭang khan hei han sualna tleirawl nun khawlo ang kha ka nei lo a. Chuvangin tian tluang takin ka kal chho niin ka hria. Nu leh pa ten Pathian thu awih tur an tih hi ka pawm ve tawp a. Tiang chuanin ka nun ka lo hmang chho ve, piantharna tih em em a sawi tur chu ka nei lo. Ne lo awm a le. I hla phuok lai, i hla phuok 19 hai lai hin, Pathien hla i phuok hai hin maw, hei dit bik deu, nang ang a hang them bik deu che, ti ma tawk bik deu che um am? Mangang Au Rawl tuna ka phuah thar ber hi a nia. A chhan chu hringnunah hianin harsatna nitin, retheihna leh harsatna te chu ka ṭhian ṭha te ang mai an ni ka ti ta. A hla thuah hian chang khatnaah hian. Chhungkaw hausa sa kan ni lo a. Harsa ve te kan nih vangin harsatna, eng emaw retheihna hrim hrim maw leh kan nuna, hringnuna Setanan min beihna, harsatna chi hrang hrang min rawn beihna hi ka ṭhian ṭha te ang mai hian nitin ka paltlang ṭhin ni. Mahse, tak tak chuanin ṭawngṭaiin Pathian hnenah ka kun ṭhin a. Tah chuan Pathianin ka harsatna te min hnehsak ṭhin. Tina lampang, Mangang Au Rawl, Mangang te tana ka au chhuahpuina ang a nih chu. Chu chu ka duh. Ei la sak, ei la ngaithlak naw chun, tuhin ngaithlak ei tih. Maw, le sak ei tih. Le sak. Ka aw hi chang deu a, ka zai nasa lutuk a ni zana. A ki hi kan zawng lawk ang aw. Hringnuna harsat manganna ten nitin min bei ṭhin a. Retheihna le harsatna te chu ka ṭhian ṭha te an ni a. Khawvel ka tan a mawi ve lo, khawvel ka tan a vul ve lo tiin i rum ṭhin maw, i rum ṭhin maw? I lungngaina manganna te, i harsatna buaina zawng te, Krista hnena thlen la, a ṭanpui ang che. Ṭawngṭaiin dil la, a chhang ngei ang che. A pui ngei ang che. Le lo um, Puipuia Chhakchhuak in a hla phuok thiem takin a mi sak pek a, lawm um ei tia, hi hun iemani chen ei lo hmang ta a, tawp tienga dingin hi thu hlawm ti la zuk indawn sa ei nuom a. Nakie khan YouTube channel chungchang ei hril a. Subscriber khawm 100K vel i nei ta niin ei hei hriet bawk a maw. A le hla hi 19 i phuok baka mi hla i sak hai le recording i thaw ta po po hi iengzam ning a, iengzam tling ta reng reng a ta? Recording hi ka ngah vak lo maw. 20 vel chu tling ve tawh mai thei chhan chu. Kei hi idol ka ti la ṭang khan ka zir chho char char ta. Class 9 ka ni ta idol lai khan. Chuanin idol zoa class 10, 11, 12, BA. Poimaw chho char char avang khan ka zai tam lo a. Mipui pawn ka zai hmu tam lo bawk ang a. Tunah hianin BA ka zo ve chiah avang khanin ka zai tam ve deuh ṭan dawn a. Chuvang chuan hla ka record tam lo. 20 vel bak a ni lo mai thei. Le lo um a le i channel hming iengtin am i sie? Thawhlehna Ni Ropuia tih kha ni tawp mai. Mani hming, maw, hming indik tak kha. Le ei interview video lo thlirtuhai khan, iemani tia in lo la subscribe naw ni chun a channel kha Thawhlehna Ni Ropuia ti kha zuk zawnga zuk hmu el thei ni ti kha ei hei hril hriet ni sien la. Yes, lo chu sawina te pawh kan nei ve zawk. Instagram tieng pang follower iengzam nei ta? Kan en chin lo. A lawmthu sawina te ka rawn nei ve dawn ni. Tunah hianin 51K. Le lo um a. YouTube channel ei subscribe bak khan, Instagram tieng pang khawm khan lo hei follow dingin, a la follow naw hai kha hei ngen nghal ni sien la. Iengtin am i sie? IG a maw? IG a. Thawlena Ni Ropui a. Hming tawp. YouTube khawm Thawlena Ni Ropui a maw? Chuong chun IG a khawm. Tun inchuk, an chukna tienga voi khat zawna hla hung sak tam tum ta leiin. Nakie khan Ngurthangvela hla pahni cover kha a dek fuk a. Ngurthangvela hla pakhat ka zuk sak zel, cover sien la ka zuk ti chu a pe ti kha. A pe kha maw? Aw. Sawmte nasa hit tawh lutuk a. Aw. Chuai chuanin i duh leh tur pakhat chu maw? Aw. Bu seng tur an tam si, an boral zawh hma hian, sengkhawmna thawk thuai ang an ring khawr a, ti kha. Kha ka rawn cover ang. A thiam rem a tih chuan. An han dawn a maw. A pe ti kha, a lar tawh lutuk ti kha awm hlei nem. Nia, kan la ti ve mai thei ni tawh. Nia, hei, nachin ei sawi ang khan zai leh lam te pawh kha i duh zawng a nia. Pu Ngurthangvela hla te hi lam nen a inang lam a. A lo phuah thiam a. A lo advance ka ti Pu Ngurthangvela hi sawi lawk ila maw. Hei tunlai zela pawh a nalh zel, hmana phuah tawh te khan ni. A lo hmana khan a nalh a, an lo ti lo a, tunah hian a nalh ti tawh zawk a nih hi. A satuin ka zir a. Nia chu, tunlai tlema han remix deuh hian maw, a nalh ṭhin a. Music changkang tawh maw? Aw. Le lo awm a. Tuhin a tawp tienga dingin hril nuom ei nei hai. Hril dingin hun ei lang pek ni raw se. Maw? Nge. Hei, Hmarkhawlien-a ka kal remchan laiin The Hmar Times ten interview-na hun ṭha tak min lo neihpui a. Keimah hianin hriat tur tam tak a awm lo a, belhchian dawl lo ka nia. Mahsela, Mizo Idol aṭang te leh tuna zaimi kan ni ve na min lo inkawm tlak a min lo ngai ve hi ka lawm a. In channel te, in program te Pathianin malsawm sela. Tluang taka in kal zel theihna turin leh, Hmar mipui ten an lo hlut zel theih nan duhsakna ka hlan a cheu. Le lo awm. Ama Puipuia khawm, The Hmar Times haiin hma tieng a fe peina dinga ditsakna insang taka inhlan a, hla phuok thiem, hla sak thiem a ni el bakah, hla phuok thiem khawm a lo nia, hla 19 zet. Hla phuok le recording zat an ang vel char tun, hla phuok hung a la ni chu. Hla phuok, hla sak thiem el bakah, hla phuok thiem tak khawm a lo nia, mi tam tak ta dinga Pathien hla, mihai malsawmna tam tak an dawng phana ding hla tam tak khawm la phuok dingin ditsakna ei inhlan a chun hma tieng peia, ama mimal annawleh an sungkuo chungchanga ding khawm ni sien la, malsawmna tam tak dawng dingin ditsakna ei inhlan a tuhin, chibai ei ta. The Hmar Times haiin hma tieng fe peina dinga malsawmna tam tak dawng dingin ditsakna kan inhlan che a nih. Amen. Hmar Times channel like and subscribe.